Hnamv gorngv se wuov nyungc. Gorngv mbuo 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 caux zien nyungc. Caux zien. Gorngv ninh jiex baav nzung yie mbuo mv zeiz gorx se gorngv duqv nyei lorqc, mv caux yie mbuo gox hnangv. Dauh dorc maiv bingx jienv la'kaav nqaang se nyungc lorqc. Ziouc gorngv duqv deix laah, mv ga'sie mingh jangx hemx nzengc laah. Hello. Maiv zeiz gorngv maaih gorngv deix bun mbuo mangc gaax. Gaaih mbuo hopv zaanv lov naaic, mv haih gorngv nzung baac. Gaaih mbuo hopv diuh naaic. Ninh gorngv ki yie mbuo mv haih gorngv naaic lorqc. Gorngv naaic se heuc mbuo mv haih muangx fai haaix. Mbuo mbuo bieqc gaaih kaeng lorqc. Maiv nyungc yie baac gaaih kaeng se gorngv naaic mbuo zanc mborqv gauh maiv mun nyei lorqc, gorngv naaic gauh mun aqv. Nzueic nyei se mun hnangv. Bingx jienv nqa'haav nqaang naaic zoux hnangv. Mv laaic nyei lorqc. Mv laaic mbuo la'nzoih juangc jienv hopv laaih daaih lov, mv laaic aac. Maiv maaih doz maiv, geh doz zien nyei oc. Mbamc nor nyanc mong bun hnangv lorqc. Caux daaih se bun mbamc nor buotv bun mingh. Gorngv jangv laaic mingh jangc dorn nor yiem faanv lorz yiem faanv nyungc. Mv dauh naaiv.